Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Esna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita keterubah, infrastruktur ba kandang menua Pegai Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU deka disungkak nengah Pelin Timpuh Panjai Nengeri Sarawak dikena napi pemayuh tubuh rayat. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, infrastruktur ti deka disungkak manah nya nyengkaum jalai alun. Satu-satu infrastruktur yang sangat penting ialah kita membesarkan jalan-jalan kita. Tadi disebut oleh Datuk Bandar, kita akan membangunkan jalan daripada Bulatan Yayasan Sarawak terus ke Damai. Sebenarnya boleh tahan juga mula jalan tu nya four lane dan juga ada laluan khas untuk ERT. Sambil dia ada apa lane basikal dan juga untuk orang berjalan kaki. Iya madah munyi nya ba program makai lemai begulai enggau Kejiranan Mesra KJM ke diatur ba Kunsil Negeri Dun Sarawak di Kuching kena malam Hari Tiga tu tadi. Kelimpah ari nya Datuk Patinggi Abang Zohari mega madah projek ngaga jalai baru deka ngepunka perintah bela ngaga genturung pendiau ke baru nyerumba penyampau tubuh rayat majak nambah. Apabila siap jalan tu sedang dilaksanakan, ia akan membukakan kawasan baru di mana kita boleh membangunkan skim perumahan. Jadi orang Kuching bertambah, kita ada kawasan-kawasan yang baru yang boleh kita buat projek perumahan untuk yang kualitinya ada, kualitinya ada. Ku iya taja ungkus projek nya ila nyangka bekenaka belanja ti besai, tang iya andal penegap penatai pemisi ke dikembuan nengeri tu deka ngemujurka semua pekara nya. Bela datai maya nya bini Premier Sarawak Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, Sapit Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampa Menua Sarawak Datuk Doktor Hazland Abang Hipni, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Nengeri Perintah Besai, Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali sereta bala temuai dipebasa ke bukai. Ba pekara bukai Datuk Patinggi Abang Zohari madahka kandang endur pegai DBKU udah dituku nyadi palan Geopark tauka ditemu agi enggau nama Sarawak Delta Geopark. Ketegal nya, iya minta mensia mayuh lebih agi ke diau ba kandang endur pegai DBKU semampai ngintu enggau nyaga pemeresi rampa menua taja benung ngasaika macham pemansang. Kawasan DBKU adalah di bawah Geopark iaitu Sarawak Delta Geopark. Ini adalah setaraf dengan Langkawi, Pulau Langkawi dan juga kawasan di Belum Perak, di Perak. Jadi kita telah diiktirafkan, diberi pengiktirafan Sarawak Geopark. Jadi Sarawak Geopark tu akan menjadi tarikan kepada pelancong. Kenanya ada nilai diri. Jadi kita dah kena di bawah Sarawak Geopark dan memang kita nak cuba secara jangka panjangnya untuk diiktiraf oleh UNESCO. Ini jangka panjang. Tetapi orang di Kuching tu mestilah menjaga kebersihan dan juga nilai estetika nak kata oleh Datuk Bandar tadi di kawasan Geopark tu. Ba pengerami nya, Datuk Patinggi Abang Zohari bela meri basa baru ngagai Kejiranan Mesra KJM iya nya KJM ba kandang endur Kuching Old Town sereta meri insentif ngagai KJM enggau basa ngagai Chairman KJM ti patut nyadika chunto. Berita udah tu di Miri. Menteri Pengangkut Sarawak, Dato Sri Lee Kim Shin udah datai bejalai ba Bazar Gongsi Miri 2024 di High Street enggau ba Jalai Kingsway Hari Tiga tu tadi. Beratai iya mai nya bela disempulang bala tuai raban bansa sereta bala kaunselor. Awak nya dikena iya berandau semak agi enggau sida ke bisi bejual dia sereta bala mayuh ke bukai. Dato Sri Lee enggau nya ngarapka Taun Baru China taun tu ulih mai pengerai enggau pengelantang ngagai rayat pupu bansa. Iya mega andal taun baru tu bela mai penegap ngagai ekonomi menua Sarawak. Berita udah tu, Sapit Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak Datuk Francis Harden Hollis udah meri belanja ari Projek Mit Menua Pesisir MRP ngagai tiga iti gerempung. Gerempung ke nerima geran tu iya nya Komiti Pengatur Tokong enggau Pasar Lingga, Komiti Pengatur Sekula enggau Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG, Sekula Primari Cina SJKC Chunghua Lingga ti sama bela nerima RM3,000. Pemeri nya disuaka maya program begulai enggau tuai raban bansa enggau Genturung Pendiau KMKK sereta bala chairman gerempung ke diatur raban indu Parti Seati Rayat Sarawak SUPP Pampang Lingga di Pasar Lingga Hari Tiga tu tadi. Maya nya Datuk Francis Harden mega madahka program sehari nya bela ngembuan tuju negapka kaul komuniti China enggau pangan diri nyerumba Taun Baru China deka disambut enda lama agi. Ba berita nangkan nya, Petroleum Sarawak Berhad Petros udah dichiri Perintah Sarawak nyadi agregator gas nengah Ordinan Pengagihan Gas Ubah 2023 ti berengkah diteritka belabuh 1 Februari tu tadi. Enggau nya Petros deka megai pengawa ngemansang, ngadu sereta ngatur bungkur enggau sistem nyadung gas ungkup industri sereta dikena ngemensia mayuh ke bukai di Sarawak. Ba siti penerang media ari Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak empai lama tu tadi, Petros ke nyadi agregator gas deka ngemansangka tuju perintah nitihka pelin tuju gas Sarawak. Penerang nya madah, ari nyungkak pengawa bekenaka gas sereta nentuka semampai bisi, Petros deka megai pengawa besai ba tuju ngemuntang menua tu enggau menua bukai bela ngambi bagi ba sektor gas ti deka ngelawa tuju pemansang ekonomi nyengkaum numbuhka kereja puang. Penerang media nya mega madahka inisiatif nya deka nyerumba tuju Pelin Pemansang Udah Covid-19, PCDS 2030, ti ngembuan juru ati ngerembai penumbuh sosio-ekonomi ke meruan lalu mai Sarawak nyadi menua bepenatai pemisi besai ngagai taun 2030. Nengah Ordinan Pengagihan Gas, semua kompeni bekaul nyengkaum Petroleum Nasional Berhad, Petronas, dikandal ulih besaup enggau Petros ba tuju ngemujurka tanggungpengawa nyadi agregator gas. Inisiatif nya mega deka nyukung pengamat juluk ati pemansang Perintah Sarawak baka ba pelin tuju gas Sarawak. Berita diteruska enggau jaku lalau ngagai bala apai indai ngambi semampai nentuka anak sida belajar di rumah. Kaban Kunsil Negeri Adun Tanjung Batu Johnny Pang Leong Ming madah, saup sida besai reti dikena ngembing anak sida semampai belajar kelimpah di sekula. Oleh itu, ibu bapa perlu menitipberatkan soal pembelajaran secara berterusan bukan sahaja di sekolah tetapi juga di rumah. Sebagai ibu bapa, kita juga perlu melakukan refleksi kendiri atau memuhasabah apakah mentabai atau cukup setakat menyerahkan tanggungjawab kepada guru-guru dan pihak sekolah semata-mata. Ibu bapa perlu memastikan usaha yang dimulakan di sekolah akan diteruskan apabila murid-murid balik di sekolah. Iya bejaku minyak maya pengerami Anugerah Nyulut Sekula Primari SK Ashakirin di Bintulu Hari Tiga tu tadi. Maya nya Johnny Pang bela meri jaku peransang ngagai bala nembiak sekula nya ngambi kena mantul ngapa ngulihka penemu. Berita nangkan nya, 21,418 kes bebadi ba jalai alun dirikodka ari Januari nyentuk Disember taun siti tadi. Pesuruhjaya Polis Sarawak Dato Mancha Ata madah, penyampau nya nambah 1,911 iti kes ari 19,507 kes dirikod ba taun 2022. Ku iya, tebal agi kes nya bepun ari ulah sida ti betengahka jalai alun empu. Pihak Polis Diraja Malaysia ingin menasihatkan kepada semua pengguna jalan raya supaya mematuhi undang-undang dan peraturan lalu lintas yang berkuasa di samping mematuhi arahan polis yang bertugas di sepanjang tempoh musim perayaan ini. Tindakan tegas akan diambil ke atas mana-mana pengguna jalan raya yang didapati melanggar dan tidak mematuhi peraturan lalu lintas. Sentiasa utamakan keselamatan diri, keluarga dan pengguna jalan raya yang lain agar kemalangan dapat dielakkan. Iya bejaku minyak ba program advokasi matau enggau nerit undang-undang lalu bejadi Ops Selamat Beserimbai Taun Baru China 2024 di Kuching Hari Tiga tu tadi. Nambah ke jaku iya, Dato Mancha mega madah ba Ops Selamat nya, PDRM Sarawak bela besaup enggau Opis Sungai Sarawak enggau Opis Tasik Sarawak ba tuju nentuka pengelikun mensia mayuh ti ngena perengka pengangkut ai. Sepanjang tempoh Ops Selamat 21 sempena Taun Baru Cina 2024, seramai lebih kurang 850 orang pegawai kanan dan pegawai rendah polis daripada semua elemen di peringkat IPK dan IPD di Pesisir Sarawak dilibatkan bagi menentukan keselamatan pengguna jalan raya berjamin di samping untuk memastikan lalu lintas bergerak dengan lancar. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tu begulai enggau aku Esna Nala. Berita ke sida agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Ba pengujung buletin lemai tu kitai meda pengerami makai lemai Kejiranan Mesra KJM ke diatur ba Kunsil Negeri Dun Sarawak Hari Tiga tu tadi. Ukas hashtag Saluran Informasi Rayat. Selamat lemai.